Akili, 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 akili. Akili, reba ukuntu wicaye ku buriri. Ugomba kuba witeguye inkuru zawe zo mu buriri. Igitabo gifashe neza? No. Agifashe neza noneho? Yes. Ndibaza inkuru tugiye gusoma uyu munsi. Inkuru yacu uyu munsi yitwa Thank you and please. Oh, nkunda gusoma inkuru zijyanye n'aya magambo abiri adasanzwe. Oh, Akili arasinziriye. Akili ari muri Lala Land. Ninde wundi uriyo? Wow wow. Wee. Vroom vroom vroom. Wow wow. Wee wee. Uraho Bush baby. Hello Bush baby. Hello Kiwi. Bush baby, uzi gutekereza cyane. Wakoze imodoka mu gisanduku kibikwamo imbuto. Mbega igitekerezo cyiza. Hello friends. Wow. Ahari bagiye gukora igikinisho cy'imodoka gishobora kugenda. Aha. Oh! Victorian afite igitekerezo cyiza. Mfite amatsiko yo kubona uko bigenda. Oh! Ni Federalian. Oh! Ni umushinga w'ibanga. Okay, ikintu cya mbere bakeneye mu mushinga wabo baragikura mu bisigazwa by'ibarizo rya Federalian. Hello Father Lion. Hello Father. Hello, Akili. Hello, little lion. Reba, Akili na Litorayani bahise berekeza kuri diregisiyo. Oh, oya, ariko noneho Federalian ntabwo yishimye. Oh, ndatekereza ko hari ijambo umuntu agomba kuvuga iyo ashaka ikintu kitari iki. Abana, twafasha Litorayani na Akili kwibuka ijambo ridasanzwe bakoresha. Please. Nibyo rwose, iteka mbere yo gufata ikintu kitari icyanyu mugomba kubanza kugisaba. Please. Federalian aravugiriza anaseka. Akunda iyo dusabye uburenganzira mbere yo gufata ibintu bye. Please ni ijambo ridasanzwe rishimisha buri wese. Litorayani, irindi jambo uvuga iyo umuntu aguhaye ikintu ni irihe? Thank you Father. Thank you Father Lion. Ubu noneho Federalian arishimye cyane. Thank you ni irindi jambo ridasanzwe rishimisha buri wese. When I need something, I say please. Help me please. Please, please, please. I say please. Please, please, please. Help me please. Please, please, please. When you give me something, I say thank you. Thank you, thank you, thank you. I say thank you. Hello, Dad. Hello. Hello, Bush Father. Hello, Bush baby. Hello, Akili. Oh. Oh, ndatekereza ko Bush baby yabwiye Bush Father ikindi kintu bakeneye mu mushinga wabo w'ibanga. Ndibaza icyo ari cyo. Gimme. Mine. Oh, ndatekereza ko ari umugozi. Ni irihe jambo ridasanzwe ukoresha iyo hari ikintu ushaka? Please? Please, Bush Father. Mubikoze neza. Musabye neza. Noneho Bush Father
yishimiye kubaha umugozi we ngo muwukoreshe. Bush baby. Hafi bavuze ukuri. Bush baby yari yishimiye gusimbuka umugozi ku buryo yibagiwe kuvuga rya jambo rindi. Abana, mwafasha Bush baby kwibuka ijambo ridasanzwe uvuga iyo umuntu aguhaye ikintu. Thank you. Nibyo rwose, ugomba kuvuga ngo murakoze iyo umuntu aguhaye ikintu. Mutumye Bush father yishima kuko muvuze ngo thank you. Thank you, Bush father. When I need something, I say please. Help me, please. Please, please, please. I say please. Please, please, please. Help me, please. Please, please, please. When you give me something, I say thank you. Thank you, thank you, thank you. I say thank you. Oh, amaherezo tugiye kureba wa mushinga w'ibanga uwo ari wo. Aha, gukora imodoka igenda. Oh, mbega byiza, ni ubuhanga buhanitse. Imodoka y'isiganwa yo muri Lala Land. Birashimishije cyane. Ehe, ni inshuti yacu nguge na se. Ndatekereza ko Lala afite ikindi gitekerezo. Oh, Lala arashaka gutira nguge ihoni ryo gushyira ku modoka yawe. Please. Ariko se, nguge aravuze ihoni atatwaye ipikipiki idafite ihoni. Oh, ntabwo wishimiye kuko utabonye ihoni. Uretse, ndumva urusaku rw'ihoni. Nguge yaba agarutse n'inguge. Abazaniye irindi honi. Mubikoze neza Akili. Wibutse kubwira inshuti zawe ngo thank you. Mother, let's go to the Supalulu. Thank you. Nanone, ntiwibagirwe kubwira Supalulu ngo please. Please. Bye, friends. Bye, Akili. Bye-bye. Ni igihe cyo kubyuka Akili. Papa wawe yaguteguriye ifunguro rya mu gitondo. Ni ifiriti y'igitoki. Uyu munsi wasubiramo amagambo adasanzwe wize ugashimisha ababyeyi bawe. Thank you, Father. Hanyuma musaza wawe muto nakura uzamwigisha ayo magambo adasanzwe. Please. Hanyuma nujya kuryama urundi rugendo shuri muri Lala Land ruraba rugutegereje.